Ia vinaka vakalevu, Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, kua ni dau calata. Isa. 6 ki na 7. Io. Keitou dau talitaka me keitou vakamarautaki kemuni. Right. Bula moce kemuni, de lakolako beka o batabata tu. E? Io. De lakolako batabata tu, o vinakata tu dua na ka vakatakatataka na yalomuni, o via dredre mo. E dina. Kerekere mai kina na lomamu. Right, mo marautaka, e? Tukuna o Taci na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece sara mai na Moniti kei na Vakaraubuka ena 6 ki na 7, keitou dau veiciciyaki kina i tuba. Ilai ni tuba me drakusi. Ia, na vakavinavinaka vei kemuni sara na dau sema tu mai, draiva ni basi vakabibi vei lima tara tabu ena basi ni DCs. Io. Sa qai dau switch on o koya na veiyakavi sa kaya o koya, man. O turaga dau tiko qori kina e dua na siga me na mai draiva ga o meu lai kacikacivaki. O cei qori? O lima tara tabu, draiva ni DCs ya. Oi, na basi ni gole vei? Na nomudou basi sara ga, e dara sara ga me nomudou gaunisala. Dau wiri sara tiko. Sa qai, au qai rogoca vakadua na yaca ni draiva ni DCs. Io, ko sa veisau, ko dau draiva tu i liu na Raiwaqa. Ko sa veisau na DCs. So na gauna. Dau draiva katavila tu i liu, qo sa mai draiva basi. O ni vinaka, au vakavinavinaka tale vakalevu ki na Public Service Commission. Vinaka. Sa mai vakayacora e vica na veidigitaki. Io. Ena nikua, ena itutu vaka permanent secretary. O, vinaka. Dua na marama qo Selina Kuruleca, ko sa digitaki me sa permanent secretary for education. Congratulations. Eseta Nadakuitavuki, vakavinavinaka ni na mai digitaki na marama qo ena itutu vaka permanent secretary for women, children and poverty alleviation. Maleka. Qo na turaga qo a minister i liu, dua na gauna. Ko sa mai digitaki o Mason Smith. Mason Smith sa mai permanent secretary for Home Affairs. Right. Vata kei na valenivolavola ni Prime Minister, permanent secretary at the Prime Minister's Office, sa digitaki kina o Mister Peter Wise. Da raica qo ni ra gone iTaukei kece sara ga. Io. Era tiko ga na noda vanua, era sa digitaki ena veitutu lelevu qo vaka permanent secretary ena veiministry ni noda matanitu. E sa na vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na veiliutaki tiko, na veiveisau sa yaco tiko ena noda vanua. So sa ra marautaka vakalevu ka vakabibi ni veiliutaki ka vakabibi ni ra dau raici ira tale tu ga era na iTaukei. Me vaka ni siga ni mataka, a dua na soqo e yaco Newtown, na gole tiko kina na Minister ni Youth and Sports. Oi, yaco Jesse Saukuru. A lai solia tiko Kalako na dua na vale ni veikoti au dau veivotai tiko. Au raica tiko ni sa levu tiko na ka soli tiko vei kemudou mai Newtown. Me sauma tale na ka solia ni vei keitou i Kinoya. Io, sega, e dina, baleta sa so na gauna vaqo dau wase kina na sipi kei na me. Kemudou na me dau tiko yani tai, keitou na sipi se keitou vakanirawa. Sa sipi loa. Io, na siga ni mataka qo na lako yani kina na Ministry of Youth and Sports, na gole tiko yani kina o Jesse Saukuru. Qo lai soli sara ga e tolu na idabedabe ni koti, ni veikoti. Kila dua na barbershop au dau kacivaka tiko, Rilos Barbershop. Io. Lai yaco nona dua na gone iTaukei. Nona gone iTaukei o Lui, Lui Koi, qo ratou na Koi family ra. Io. E soli kece na nona dabedabe vovou qo. Lako vata na misini kece ni kotikoti, lai yaco na kena naba ni koti, na isulu. Na ka kece iko gadreva e dua na baba. Io. E lai soli kece na siga ni mataka, Jesse Saukuru, ni bula vinaka Honourable Sir. Vinaka vakalevu na kena tokoni tiko ira na cauravou, na youth ena noda vanua. Ka vakabibi nomuni lai sikova tiko yani na itikotiko ni Navy SEAL e Tamale Street mai Newtown. Moce wai. Moce vanua. Kena malamala, au kevaka au via lai koti yani kena o ni. E ka lako tale tiko kena extend. Ena, io, io, io. Ko ra ka kabi, ko kabi na dredre ni uto. Io. Sa na kevaka au vinakata meu lai koti yani na, na lai koti ga na Rilos Barbershop. E na lai koti ga na butubutu. Sa, ka ratou veitagicaki vale. Bogi tale ga nikua. Io. Ni sivi na 10 ena 5 na miniti. O cei nomu timi? Qori. Blues se Maroons? Donu vinaka. State of Origin Game 1. Oi. Ena bogi sara ga nikua. Au mai liu, mai liu, mai liu. Io. Blues tu ga io. Io, au tale ga dau Blues. Io, o iko. Iko. Qo Blues ke. Ai, bau veisau, bau Maroon mai ko, mo. Au dau Blues. Ia, au sa vakanuinui vinaka tu kina timi ni Blues. Right. Ni na samuraka na timi ni Maroons ena game 1. Io. Rau sota sara kina ena bogi nikua ni sivi na 10 ena 5 na miniti. Ena tiko ga ena qito rakavi saumi vakadua tale i Mike, kerekere tiko na manidia ni Serua Dragons. Qo sa qai matai ni timi ni rakavi saumi ena yasayasa o Serua ka qitotaka tiko na cauravou kece sara e Korovisilou ka sa kerekere tiko Serua. Na luve i Serua, Suva Nausori ni cakacaka toqo. Io. Ena nomuni veitokoni ga ena veivakarauwai. Na nodra dau gole mai na timi. Ke ka me ra lai yadua tu mada ga na bilo wai se o lai sau tu mada ga se rara. E sa dua na ka levu. O sarava tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua se sega? Tu oqori se tu sara tu ga mai gaunisala. O raica e dua na boot ni rakavi e kauta mai o Ouch Nanoa. Solia mai vua e dua na gone e qito tiko na gone ni Samoa. O koya e sevens tale ga vua na timi ni Samoa na gone. Qito tiko vua na timi ni Moana Pasifika, e naba 7. Solia mai vua na nona boot ni raka. Io. Mai na soli mai na Vakarauwai sa oti. Siga Tabu. Se mai cava sara mo vakaulika tiko na siga. Siga Moniti, siga Tusiti na noa. Se na vava ni qito ya se tiko ga loma ni begi. Cava iko se taro, cava iko taroga vei au? O vagolei, a cava tale se cakava tiko loma ni begi, na vava qori, koto ni vagataka dua na rara ni qito. Ia, dua na taciqu tiko sara mai England. Qo, qo, qo. Sa message mai o koya, qai tukuna vei au, mama, io. Na nona ivava ni raka, io. Na gauna qai kena me lai kava bera, la tukuna vei koya me mama. Dua tu vei koya na vava, dua na sivi. Se koya va, na boot ni raka e vivinaka mo coba nomu sulu vakataka mo lai lotu na Siga Tabu. Au siro ni tauni, au stop dua na gone e cau iri tu ga qori tauni. Io. Rogoca tiko na koya na boot ya, kerekere sara koya vei turaga. Au kerekere, rau kere mada na boot qori mo sa lai vanataka ina koro. Oti au vaqo, raica, au na sega ni solia. Baleta ko a qase mada ga vei au sa vinakata tiko, sa cau iri sara lai kona. Au vakasamataka sara nona sa kacivi iko lai so ni kona, kona turaga ko i Suva, nomu sa ra varu lai kona. Ko qai, Mike, macawa nomu job. Ko turaga. Mai se tabu, sa soli tu vua na nona ivava mai Lautoka. Sa ra qai qolo vuki ko tu na sarasara mai na Churchill Park. Ouch! Ouch, mama! No game! No rugby! Sega ni via kila au tukuna ko no games and no rugby. Na boot ni qo i vale. Vaqo na yaco ga e Newtown. Talanoataka mada na turaga i Mike. Me tinia ga na kena wasewase qo. Dua na, qo ko na, ni o na yaco mai Centre Point. Io. Centre Point, raica tiko i kea dua na bus stop. Au qai mai dua na mataka lailai meu qai tiko mai cakacaka. Au qai mai, au se veibutobuto toka na vanua. Au qai ga mai va na bus stop. Au sa raica ni sa davo tu kina dua na cauravou, malumalumu tiko na nona ituvaki ni vakasama. Davo toka va na bus stop. Io, ira kece na so na marama sa ra mai duri tu tautuba ni bus stop. Sa ra rere tiko na dabe va na bus stop ni davo tu kina ko na gone qo. Au qai ga yani sa ra tukanaka sara mai na marama. E, Mekeli, au vakadreti koya qori mada me tucake, keimami veidabe yani. Au sa vakadreti koya sara, oi, cauravou, io, yadra, yadra, tucake, raici ira na marama qo ra veidabe. A tucake sara o koya, va na bus stop i tuba, sa lai duri tu mai kina o koya, lai vakasaitaki au tale tu mai. Qai mai ira na marama sa ra mai dabe tu. Au duri tu ga loma ni bus stop. Kidacala sa ia tiko mai o koya. Mike, Mike. Au kurabui ni kila o koya na yacaqu. Mike. Au sa lako, ia, vata, vata, au kerekere, kere me dua na $1 qori. Au sa tatara noqu taga, noqu bausi, au sa raica na $1 qo. Ko sara qo mo na vodo kina va na basi mo lai cakacaka. Keu sa na solia vua. Au sa na sega ni vodo, au vaqo vei koya, i cauravou. Na ilavo tiko qo va noqu taga, na $1 tiko qo, sa noqu vodovodo sara ga ni basi. Io. Keu sa na solia qo vei iko. Au sa na sega ni vodo, au sa na sega ni lai cakacaka. Au sa na sega ni rawa ni solia vei iko, qo sara qo noqu vodovodo. Oti ga au mai duri tale tu yani. Vakalailai sa bati kece tale mai o koya. Mike! Mike! Au raica yani, sega ni bera ga mai o koya. Macawa vei au nomu job. Au vaqo, segai. Sega ni leqa tiko nona vakasama na gone. Tiko vinaka sara nona sa tukuna mai o koya. Mike! E levotaka o koya niu sega ni solia vua na $1. Mike! Mike! Vata, boy. E macawa vei au nomu job. Turaga kei na marama, da veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e dua na sere qo. Like Dredre Ga Mo Cegu. Ena qai lesuvi iko tale mai. Share back.